Aphrangsi nanglitum aphan kardom nangchipilo. Neli pini labangso pherangke amei kephan nangkok lalo. Non malom la social media along inut agurja oso Karbi akhei aphan jumeme junono nangkangton nangkangthi, laso aputhaksi neli press meet mate pherangke amei phapon nangkoklo. Kephapon nangkok alamthe ke lahenlo, dolo la irui ruini bak dolo. Irui ruini bak dolo. Oso amen ke Samsuddin pu. Anke lapen oso arong amen ke Utmari, Doboka, lapen Hojai district. Lapen apo amen ke Abdul Malik pu. Lasi neli labangso oso aphan kipu nangkok alamthe ke lalo, je ilitum Karbi akhei aphan jumeme junono nangkangton nangkangthi. Komane Karbi oso pen alangtum personal kachington kachingthi. Alangtum angbong kacharbok, halale eson alam. Sitame non abangke ilitum a-Karbi akhei, solangdo Karbi arat aphansi nangkangton nangkangthi, kalili kalanglang jumeme junono nangkepu abangke, Karbi Lo Charli Asong pen abangke comment tuni pusitame lake hoijo kori un-e, mane accept un-e alamsi keningje. Lasi Karbi Lo Charli Asong atum pen pusitame Doboka along lapen Diphu along pusitame FIR mate ejahar abangke pipon-etlo. Sitame pini arni anta kenep kangnang pon thekpon longle. Lasi neli pu abangke, a-oso abang konane Bangalore ne, konane out of state si do pusi pu. Lasi nahok le do pusitame, je neli kachiningri kangtung abangke Hamren pu pen West Karbi Anglong, Hamren district lo, lapen lapu Hojai, lake site bokhet lo, lasi Hamren SP aphan pusitame neli chiningri ingtung, lapen Hojai district SP aphan tame chiningri ingtung, lasi alangtum cherap pen labangso oso aphan abangke nep ingnang vek nangji pusi neli ahin pen chiningrilo. Athema nep ingnang ponpe pulo tangte, alangson akaprek kaprek akhei atum ilitum aphan jumeme junono pilo nangkangton nangkangthi abangke, lason kevangjilang arni abangke bang jok ta mane chomatha hedet nangpo. Bang jok tame, bang jok abang pusitame lason abangke nangchomatha hedet nangpo. Lasi labangso oso aphan abangke ilitum Karbi Anglong arat pusitame, kaprek kaprek asong atum pusitame, laso oso aphan nepne tik abangke ilitum chesong pon nangji pusi neli ahin pen abangke kachiningri. Oso aphan abangke nep ingnang vek nangpo, nep ingnangne tik abangke Karbi Lo Charli Asong pusitame dojoije lapen Karbi Anglong arat pusitame cherap chetu vek nangji. Ilitum akhei aphan je ilitum henlo Assam alongri along ke nangkevangcheng nangkedocheng, ilitum Assam alongri alongsi ilitum ke daksi ilitum ke son of the soil, ilitum henlo Bhumiputro, ilitum henlo dak longle aso ke ilitum henlo. Lasi ilitum aphan lason jumeme junono kalili kalanglang ilitum aphan nangkarbok nangkeputot nangkepusi abangke ilitum chechak nangne. Lasi দিনমান ধৰি ছ'চিয়েল মিডিয়াত পূৰা বিয়পাইছে, তোলপাৰ লগাইছে। শামছুদ্দিন নামৰ যুৱকজনে সমগ্ৰ কাৰ্বি জনগোষ্ঠীক অশ্লীল গালি গালাজ, অশ্লীল ভাষাৰে গালি গালাজ দিয়াটো আমি শামছুদ্দিনক আমি নিন্দা কৰিছোঁ, ধিক্কাৰ দিছোঁ। আৰু হোজাই জিলা আৰক্ষী অধীক্ষক আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ, দাবী উত্থাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ, যুৱকজনক অতি শীঘ্ৰে, অতি সোনকালে গ্ৰেপ্তাৰ কৰিব লাগে। যিহেতু এনেধৰণৰ মন্তব্যৰ পৰা কোনো এজন ব্যক্তিয়ে এটা জাতি বা জনগোষ্ঠীক গালি গালাজ দিয়া, গালি পাৰা কোনো অধিকাৰ নাথাকে আৰু কোনো অধিকাৰ নাই। যিহেতু যুৱকজনে কোনোবা এজন কাৰ্বি ব্যক্তিৰ লগত মানে ব্যক্তিগতৰ মাজত কাজিয়া কৰিছে বা গালি গালাজ দিছে, সেইটো বেলেগ কথা। কিন্তু সমগ্ৰ গোটেই কাৰ্বি জনগোষ্ঠীক গালি গালাজ দিয়া, গালি পাৰাটো আমি কোনো পধ্যে, কোনো কাৰণতে এইটো গ্ৰহণযোগ্য নহয়, গ্ৰহণ কৰিব নোৱাৰোঁ। গতিকে অনাগত দিনবোৰত কোনো এজন ব্যক্তিয়ে এনেধৰণৰ মন্তব্যৰ পৰা বিৰত থাকে আৰু কোনেও সাহস নকৰে। সেই গতিকে বাৰম্বাৰ আমি হোজাই জিলা আৰক্ষী অধীক্ষক আৰু ডবকা আৰক্ষী থানাৰ ভাৰপ্ৰাপ্ত বিষয়াকো আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, যুৱকজনক এতিয়ালৈকে গ্ৰেপ্তাৰ কৰা নাই বুলি খবৰ পাইছোঁ। গতিকে লাগিলে বহিৰাজ্যত য'তে নাথাকক, যুৱকজনক গ্ৰেপ্তাৰ কৰিবই লাগিব। গ্ৰেপ্তাৰ নকৰিলে পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত যিকোনো এটা পদক্ষেপ কৰিবলৈ আমি প্ৰস্তুত।